MAC Pobitro Rongpi, Nilip constituency along pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council MAC bangpho kali kachepai ponthu. Lakha 25 Nilip MAC constituency along pen MAC Pobitro Rongpi MAC angko kachepai ponthu. Nilip along pen pining 2022 MAC bangpho kangvai along kachepatedun kadokave bang nerkep a-candidate angbong pen akhai MAC Pobitro Rongpi si chepai pon pamelo. Ongdung arat atum alangliphan archo pon. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Zindabad! Nilip BJP zindabad! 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 Nilip BJP zindabad! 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 Pobitro Rongpi zindabad! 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 Pobitro Rongpi zindabad! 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 BJP zindabad! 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 BJP zindabad! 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 BJP zindabad! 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 Pobitro Rongpi zindabad! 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 Pobitro Rongpi zindabad! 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 Pobitro Rongpi zindabad! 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 আৰু খুব ভাল লাগিছে। অহা 5 বছৰ আমি ৰাইজৰ মাজত আৰু সোমাই যাম আৰু কাম কৰিম ৰাইজৰ বাবে। আৰু নিলিপ অতি দুৰ্গম এলেকা, পাহাৰীয়া এলেকা, বহুত কৰিবলগীয়া আছে, তাত ৰাস্তা বহুতখিনি কাম কৰিবলগীয়া আছে। গতিকে প্ৰথমতে মই নিলিপবাসী ৰাইজলৈ মই জনাইছোঁ। আপুনি ভোট কিমান ভোটত জয়লাভ কৰিছে? আমি প্ৰায় 500 ভোটত আমি মাৰ্জিনত। প্ৰায় লাভ। আপোনাৰ আশাস্বৰূপ ফল পাইছেনে? যিমান আমি আশা কৰিছিলোঁ, সেইটো অলপ কম হৈছে, যিহেতু APHLC হৈছে আৰু লাভ হৈছে। আমি যিমানটো আশা কৰিছিলোঁ, সিমানটো পোৱা নাই। যোৱাবাৰতকৈ তথাপিও ভাল হৈছে। যোৱাবাৰতকৈতো ভাল হৈছে। মই প্ৰথমবাৰ 63টা ভোটত মই জিকিছিলোঁ আৰু এইবাৰ প্ৰায় 500 ভোটত মই ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত জিকিছে, প্ৰথম কাম কি হ'ব ৰাইজৰ বাবে? ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত জিকিছোঁ আৰু বিশেষকৈ মই কৈছোঁ, নিলিপ দুৰ্গম পাহাৰীয়া এলেকা। প্ৰথম কাম হ'ব আমাৰ ৰাস্তা পদূলি বনোৱা, তাৰ উপৰি আমাৰ শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহুত পিছ পৰি আছোঁ। আৰু যাতে স্কুলবিলাক আমি আৰু আন্তঃগাঁথনিবিলাক আমি কৰিব পাৰোঁ। লগতে আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ, খেতিয়ক বহুত আছে আমাৰ, এগ্ৰিকালচাৰ যাতে আৰু আগুৱাই নিব পাৰোঁ, সেইখিনি কামেই কৰিম। 500 vote margin pensi neli thaiponlo. Kechengsi neli barat hadu ve pei purun purun rinpo jirpi do-an aphan neli akiru pilo. Neli thot non sitame neliphan bahai neliphan ongdung ahirjume lapen nangkanghon nangpilo. Si neli ning akrong pen neli barat hadu ve aphan neli ning chingduk akiru pilo neli pen. Kedamtang ningkan 5 nangli MAC keklem kikhi bom ahut pen keklem kele damdelang asai nangli papleng pon. Ahok lo neli kadokave chini, 26 amosti angbong ke bapinai ke neli pale kude ta henone. Lapen neli along kachingthur asai last 40 years ningkan 40 ke than ta klemkle, lasi Kedamtang 2017 aningkan kechengsi BJP sorkar vangdet pensi tovar sitame, bridge sitame, Koilamati along hospital, lapen bridge hai hai atum selam pilonglo, stadium hai selam pilonglo. Lapen non dak keklem nangji dopiklang neli barat along. Athe ke ongdung a-area ke inglongsi ke-ong apotsi tovar hai hai lapen hospital lahai ke keklem nangji dopiklang. Lahai akam keklem nangji aphansi. Nilip along kecharli kedotang atum aphan voreng avarsai ahin nangli ko-an ardi pilongji? Number one ke lalo voreng avarsai kedamtang ningkan kong sitame bang kep sise riso ejang atum voreng avarsai longlo. Non kevangjilang ningkan kong sitame ongdung educated atum dopik alangtum aphan sitame voreng avarsai kelong aphan neli dam ponji.